未来に思いを巡らせると歩みはより確かなものになるわ。 Welcome to continuation of the previous stream where I play through the entire story again, starting from chapter 1 all the way to the latest chapter if possible. And today I'm gonna be starting with the end of Destiny, the next arc in Honkai Impact's story. Let's just jump right into it. With Act 1, Gem of Desire. As I've stated previously, I'm a Honkai veteran of 800 plus days. So I have all Valkyries but 2. And that being Bronya and EX and Vilvi. But let's just jump right into the chapter. Everything got back to normal when the Valkyrie tier examinations ended. New missions were set according to the message left by the Celine. The Valkyries started to search for the 4 gems. Their first destination is New Zealand, under the jurisdiction of the Chixel Oceania branch. The Gem of Desire awaits them there. Of course, probably should use May or Bronya in doing these, because these chapters haven't been as reworked as the first 2, so you can see a lot of age in these upcoming chapters. Second Lieutenant Kiana, I see you've arrived at New Zealand. Prepare for mission briefing. Alright. We'll begin to get some voice acting, starting from chapter 3. Bad news first. A powerful Honkai spike was... Okay. Himiko, calm down. The good news, the Hyperion is furnished with a sense. Oh. You don't even have time to read it. We got a total of 3 powerful Honkai cubes 14 years ago, one of which was the Gem of Desire. A covered research program was started 3 years ago to use this gem and develop weapons capable of fighting a Hersher. Research program failed. The gem was kept in the Oceania branch ever since. That's all I know. Alrighty, let's go get that gem. Didn't even have the possibility to switch. Oh well. Riri. World's #1 cutie. The fully activated battleship would have leveled North America within 24 hours. For the sake of comparison, the Hyperion's Honkai reactor has a max output of 1380. Okay. The Celine has an output of 12,000 Honkai watts. Oh, the most powerful reactor of a Chixel has an output of... I'll just stop reading because I can't keep up with this.
I'll just let this play and switch Valkyries later and... or Kiana just decides to just... When I say it, but what? No, you're not switching characters. You're keeping it on me. The voice mentioned 4 keys. Alright. Principal, where's the gem of desire went? I can't find related data from the archives, even those related to A-rank Valkyries. Curiosity killed the cat. Do you still wanna know, Major? Of course. My girls are fighting down there with that stupid rock. I need the truth. I'll tell you about it. It happened 14 years ago. That's when the 4 gems, including the Gem of Desire, appeared. You think 14 years ago? So it's related to the second Herrscher. Yes, the second Herrscher dragged Siberia into an imaginary space 14 years ago. 5 of our A-rank Valkyries were killed in battle. Even Cecilia, our S-rank Valkyrie, could not defeat her. But we did win, eventually. How did that happen? What has that got to do with the Gem of Desire? 30 minutes after the battle against the second Herrscher started, Cecilia was the only left standing. I planned to put on my battlesuit and fight alongside her. But Grandpa Otto stopped me. Grandpa Otto? Overseer Otto Apocalypse? He thought I won't do any good. He ordered me to unleash Honkai Fissile missiles to attack the second Herrscher. Honkai Fissile missiles? Those things could kill hundreds of Honkai chariots, but leaves the region contaminated. They didn't do anything to the second Herrscher. They moved them to the imaginary space before they exploded. But Cecilia grasped the chance. She sacrificed herself to destroy the core of the second Herrscher. Her core fractured into 4 gems. I guess the Gem of Desire was part of the second Herrscher core. Now that I'm playing this again, I realize just how much they've changed in the story since this chapter. Because if you've read the second Eruption manga, you would know that this did not really happen. Exactly. But there was an accident when we recovered the gems. My troops found the second Herrscher core and fractured into 4 pieces when they went to recover her body. That was when they appeared, with more advanced battleships and tactical mechas. That was her first encounter with Anti-Entropy, the first Herrscher who led them. Second Herrscher was their aim as well. Jigsaw kept the Gem of Desire. I thought Anti-Entropy would have taken it. Otto managed to deceive them. Jigsaw's Valkyrie forces were devastated. We had no chance against Anti-Entropy. Luckily, Anti-Entropy had no idea that the second... Calm down, Teresa. We fooled them. We gave them her corpse and 1 of the Herrscher gem fractures. We told them that's all we got and they bought it. This is the place indicated by the sensor, but I don't see anything. Perhaps sensors malfunction? May, wait. What's the matter, Bronya? Biosensors detect vital readings 50 meters to the east. East. I see it. There's a girl on a wheelchair. This place is dangerous. We should save her. It's pretty hard to believe how much they really retconned in the
from the earlier chapters of the story. 目標はこの先。目標を発見したようね。 Target located. 私たちのターゲットってデザイアチームでは見つかった。オセアニア支部からの情報によると、その子がデザイアジェム。私はウェンディです。Wendy, aka Venti in Genshin. 説明させて。3年前にオセアニア支部で行われていた実験で、デザイアジェムがウェンディの足に移植されたの。 Not even the chest, just right into her cap. 硬い骨と結合させることで、律者に匹敵するレベルの。そう言われると、ウェンディちゃんに巨大な力がある。ウェンディは当時オセアニア支部で最も優れたバルキリーだった。この世界で4人目の S 級になれると期待されていたの。でも残念ながら私の力不足でデザイアジェムを制御できなかっただけじゃなくて、そのせいで両足とも動かせなくなって。 They should have taken out the gem. Wendy shouldn't be stuck in this wheelchair. The gem of desire is extremely unstable in every medium, but it's stabilized in Wendy's body. So Shixel decided to use Wendy's body as a vessel for holding the gem. That's evil. No point in arguing this here. Bring Wendy back to the Hyperion. We're heading back? But I'm in a wheelchair. I might slow you down. I can't believe it. Bronya does not believe Wendy will slow us down. Project Bunny, activate. A robot? It just materialized from thin air. Project Bunny, pick up subject Wendy. Sidechick will carry you. Subject Wendy. You're such a Kiana. Niet. There's... You really begin to appreciate how the interactions went in the earlier chapters when you've played through the currently entirety of the story. Let's move on to the next stage. We will be back on the battleship in 4 minutes. Statement proven. Wendy did not slow down the squad. Squad. Bronya is so kind today. I guess the mighty Bronya's data center is corrupted by the kindness virus. Thank you, Bronya. Bronya is equipped with armored leg prosthetics. Bronya was wounded and confined to a wheelchair after an experiment. That experiment is a very sad story, if you read the manga for it. Sore Waters. I mean, the Sore Waters... funnily enough, the Sore Waters video that you put out, or manga video, or whatever you wanna call it, had the waterworks flowing. Awesome. Does the... I'll just shut up, I guess. To just lower the BGM a little bit. The BGM mixing isn't that good in this chapter, I've noticed. The same song all playing all
over and over again. Last time I played this chapter, I was using Stig and Nymph 3 years ago. Bronya, what is it? I'm surprised to see you submit a personal request. Major Himiko, Bronya requests Saint Freya High to remove the gem from Wendy. Removal will restore her walking abilities. That's not possible. We need the Wendy to keep the gem stable. We can't keep the gem if it's taken out. I mean, Herrscher gems are indeed very powerful and dangerous for society as a whole. As you'll later see in the story. Man, I love this battle suit. ハイペリオンはまだなの？姫子おばさん？誰がおばさんだって？まったく上官準備をしてその場で待機してなさい。ウェンディ、ごめんなさい。ブローニャは何も悪くない。崩壊エネルギー反応検出。ウェンディの体内にあるデザイアジェムの影響なのか？待って、反応がどんどん強くなっていく。崩壊指数1500、2000、一体どうなってるんだ？崩壊指数2000か。これくらいあればハイペリオンも一撃で壊せるでしょ。ウェンディさん、何を言ってるの？この偽善者ども、あなたたちが憎い。全てが憎い。みんなまとめてぶっ殺してやりたいほど憎い。このエネルギー反応は You just went full on crazy. まさかすでにデザイアジェムの力を解き放ったか？それとも結晶の崩壊意志に操られていたのか？ First time the will of Honkai is mentioned. Girl in the wheelchair. About to just get absolutely obliterated by the Herrscher of Finality, Herrscher of Origin and Herrscher of Truth. Some true Herrschers. Didn't even get a chance to do anything. Just straight up obliterated. Man, this chapter has become short. I remember it was like at least 12 stages before. Wendy has flown away. Report this to HQ. Dispatch S-rank Valkyries to capture her. Bronya does not think Wendy will hurt anyone. We can't afford the risks. She has Herrscher powers. Her mind and ego might have been corrupted by the Honkai. I trust Wendy too. Back in Nagasora, Mei was also controlled by the Honkai, but she managed to resist. Kiana's right. We can restore Wendy if we help her. I'll report this to HQ. The S-rank Valkyrie will be here in 30 minutes. You hear that? You have 30 minutes to do whatever that needs to be done. Thank you, Major Himiko. Alright, let's just keep going.
Let's just quickly blow through these enemies and just continue on with the story. 天命本部がウェンディを第4律者に認定したこと。もう一つは第4律者を捕獲するため欧州 S rank Valkyrie. Ha. I would have loved to spar with them in school. But this is definitely not the time to meet them. 今回出動している S 級バルキリーはデュランダルよ。 Durandal. をかぶって巨大なランスを持っているわ。今の S 級バルキリーの中では Black 最強です。 armor? Pretty sure she isn't wearing any black armor until chapter 28. Hydration check. さらにもう一つ悪い Another bad news. 天命の Jixel satellites picked up 5 aerial battleships flying across the Pacific. 太平洋上空 Exact location unknown. Aerial battleships? Could that be anti-entropy? そのはずよ。 Who else? 3人とも Alright girls, give電源トラック give up your search if you run into anti-entropy. 捜索は中断すること I'm not losing any of you on this ため chase. に合わせた。今回は手を貸してあげるよ。ネゲントロピーのキツネどもがついに手を出してきたみたいね。でも手を貸す？一体何を？ちょっとすればわかるよ。 少し休みましょう。 If I remember correctly, she did help. 隙だらけね。ビジビジ失礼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 ビジ Damn, big sword. ウェンディは見つかった？ Found Wendy? もう時間はないわ。 We're out of time. あと2 The S rank Valkyrie will arrive in New Zealand in 2 minutes. And anti-entropy battleships are coming too. Damn it. Are we running out of time? Don't worry about the S rank Valkyrie or anti-entropy. まさか学園長。 Did you manage to stall the S rank Valkyrie? 残念ながら No, I can't do that. ないのよ。でも But I know where she is. まさか。正解。公共チャンネルで S 級バルキ Yeah, the S rank Valkyrie's position. ネゲントロピー She just lured anti-entropy to Durandal. それならキツネたちはなるほど道理で遠くから爆発音が聞く自分の人を売るのは痛いんだけど S 級バルキリーもそう簡単には負けない Poor Durandal. ネゲン Well, トロピーのレ she'll be able to handle it easily. よし次は私たちの番よ美しさを知った者は世界を変える力を掌握する必要がある Fourth Hersher. 怖がらないで私がいるからウェンディやっと見つけたどうして追いかけてきたの殺されたいのさっきは逃がしてあげたのにまさか私を倒せるなんて思ってるのウェンディちゃんお願いだから一緒に帰ろうここはとても危険なの天命本部から S 級バルキリー律者に匹敵するレベルの力を持つと称えられてい Indeed. るバルキリー Durandal has いいわ試させてもらう Hersher level powers. 力が S 級バルキリーを超越しているかどうかあなた私より傲慢なのね私とやり合おうだなんてさっきはうっかりしてただけよ本気を出したら律者を倒すなんて簡単なんだから Damn, Kiana boasting. ブローニャお姉ちゃんを悲しませたくないからあなたたちまた飛んでっちゃった位置について隙だらけに先ほどデュランダルと通話したよどうでした？彼女の位置座標は取得できました本当に騙しやすいので。さすがは少女の有名な場所。仕方ないの全てはキアナたちの時間稼ぎのためしかし、彼女の位置を敵に暴露するなんて、デュランダルは少なくともあんなうるさい小娘が友軍なのに Nagging little brat. どこのせいでどれだけ I mean, compared to Teresa, she probably is a little brat. 手助けしてもらおう
But not in height wise, at least. Since Durandal is one of the tallest Valkyries. She'll PT you to Kingdom Come if she was your instructor. That's funny. PT. Physical trainer, personal trainer. Sure. I mean, she is actually talented. She just decides to also put in lots of hard work. I also dislike studying quite a lot. Only those two knew by now. Things would have been so much more different. Lazy and a deadbeat drunk. I did not remember her being old like that. But Kiana isn't wrong. Roland. I don't recognize that being ever relevant later on. As she should, since she's an S-rank Valkyrie. And she's also lauded as a Jigsaul's strongest Valkyrie currently. Bronya の案は、ネゲントロピーが今回の崩壊を招いた目的そのものが S 級バルキリー的な感じね。でも S 級バルキリーをターゲットにするには、じゃあやっぱり私のアイデアで、デュランダル部隊が実際に通ったルートは、かの有名なゴールドコースト観光コースだったの。そんな口実、
uh, どうでした学園長、うまくいきました？信じてくれたね。まさか正直すぎるあまりおバカ同然なのかしら。 I mean, she is honest and frank. Believes people wouldn't lie, デュランダルは話の分かる especially those she considers relatively close or as allies. I'm really happy they've pretty much removed the victory jingle. Alright. Last stage of chapter 3. Let's just switch things up to not have Kiana's wings in the way. みんな雷鳴が来る。しつこい。それならあなたたちを懲らしめてやるわ。You'll be the one to be taught a lesson. Maxed out Valkyries are kinda strong, you know. それはこっちのセリフよ。ウェンディちゃん、信じて。キアナ、待ってください。ブローニャはウェンディと少しお話がしたいです。来ないで。嫌よ、話だってしたくない。ブローニャお姉ちゃん来ないで。ウェンディを見ているとブローニャは思い出します。孤児院にいた頃、First mention of Sela. 子がいました。セーレはウェンディみたいに強くて優しい子だった。セーレも一度は崩壊に I mean, now that I look at Wendy, I can actually see the resemblance of Sela. ブローニャが改造手術を受けた時も苦しかったんです。今でもですが、一筋の希望さえあるなら前を向くべきです。ブローニャにはウェンディの苦しみがわかります。だから私、ブローニャお姉ちゃんを信じる。ブローニャお姉ちゃん、よかった。ウェンディ、ほっとした。グズグズしてないで、早く一緒にハイペリオンに帰ろう。ウェンディ、安心してください。ブローニャと一緒に帰りましょう。そうだ、ブローニャお姉ちゃん。あのロボットいいですよ。ブローニャ、親愛なる我が娘。 And now Kokolia just jumps into the picture. 回収しなさい。第四律者は重要な実験サンプルなのよ。回収できなければ殺してしまいなさい。天命の手に渡らせるわけにはいかない。嫌です。あなたったら自我の意識が強く You なってきている。 rebellious little ですが brat. 抵抗は無意味。 No matter. You can't fight it. 第四律者を倒せなくとも引き止めておきなさい。主力部隊がもうすぐ到着するわ。 Damn it, Kokolia. 最高権限指令入力。重装ウサギ。やめて。ブローニャちゃん。ブローニャお姉ちゃん、どうして私を攻撃するの。まさかさっきの話は全部嘘だったの。美しさを知ったね。 And time for Wendy to get another beating. 兵は軌道なり。逃がさない。 Absolutely obliterated. しつこい。粘り強さこそ私の長所よ。まだまだいけるわ。残念ですが、これ以上は待てません。全戦術機構ステルス解除。目標第四律者。そんな律者を一撃で倒すなんて。新しい戦術機構、なかなかのものではないか。彼女を弱らせたあなたたちに感謝せねばならないな。おっと、忘れるところだった。ここに律者がもう一人いることを。Mm-hmm. ブローニャ、我が娘よ。第三律者を捕獲しなさい。何？はい、お母様。メイ先輩、ブローニャちゃん。どうして？ライデン・メイの捕獲完了しました。残り1名。周囲に天命部隊を確認。接近中です。
命拾いしたな。全軍帰港せよ。メイとウェンディはネゲントロピーにさらわれてしまった。後から駆けつけた姫子はキアナしか救出することができなかった。食いながら聖フレイヤ学園に戻ったキアナはメイ救出作戦を練り始めた。You say this is the moment where it all goes downhill. Because after this, things don't really go well for the cast, if you can say that. Then let's start with Chapter 4. Betrayal has a silvery smile. Also just 4 stages. I believe they're shortened Chapter 5 and 6 as well. To just 6 stages each. Oh well, let's just continue on with Act 1. Break in ME Corp stuff. みんなの雷鳴が来る。ねえキアナちゃん、もうすぐ ME 社だけど、Ready to break in? もちろん来てるよ。で、あれ？なんで今回はテレ I heard that, young lady. I won't let you off that easily if I hear that again. ME Corp is very dangerous. If you went in by yourself, you'd be deader than dead. Himeko, I can't thank you enough. I said it for thank you. Gosh. ME Corp. Of course, how fitting. Do naughty stuff along the way. I mean, the phrasing could be a lot better than just saying do naughty stuff along the way. Himeko knows what's up. I mean, in the earlier chapters, they just throw everything they have at you because they don't have enough. That's. If you're wondering why Kiana just decided to attack me. Lying for your friends. Yeah, that's Gaslam. Reminds you of your idiot dad. People getting hurt makes his Kaslana blood boil. Yeah. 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 Neither organization
is all good or just stands for justice. 身体能力の低いバルキリーはとても若いうちに死んじゃう。 We'll find out more in later chapters. They really flesh out the organizations, but right now we don't have much information. 正義の裏側はもう一つの正義というのはよくあること。ネゲントロピーの連中にも自分たちの Yeah. 目的があるんでしょう。自ら And の that's ために努力 even more emphasized later with the World Serpent. 最も輝かしいのがカスラナ家の他人を守るために自分を顧みないという正義よ。美しさを知った者は何か収穫はあった？ Any findings? まだです Nothing. ME 社の The HQ building is well guarded. There are troops at every entry. Well, it's ME Corp after all. つまりそう簡単には潜入できないってこと。 This is harder than I thought. そうだ、学園長、一つ質問があるんだけど、前にニュースで ME Raiden Ryoma. ライデン龍馬だと聞いたことがあるんだけど、あれはメイ先輩のパパでしょ？どうしてネゲントロピーはメイ先輩を That's why it's so fitting to just imprison her in her father's company. ああ、確かにそうね。それにしても、まさかキアナもニュースを見るとは。ちょっと待って、このわまあ機密事項ではあるけど全く話せないってレベルじゃない。その件については Officially, Raiden Ryoma was arrested for economic crimes, 経済事件を起こして but he was actually framed by anti-entropy. 実際はネゲントロピー内部に陥れられた。ライデン龍馬が ME 社を率いていた頃、天命とネゲントロピーは割と平和な関係を保っていた。その後、 Yep, カカリアが彼から主導権を Cole 奪い isn't very nice. She's indeed a radical extremist. 今回の事件もカカリアが計画したものでしょ。カカリア、その名前油断は禁物。兵は機能なり。逃がさないわ。 We'll learn a lot more about Cocolia in Azure Waters and chapter 9EX or 11, somewhere around there. Up Siegfried? テレサ、今なんて？ああ、ごめんなさい。さっきあなたの後ろ姿を見て。 I don't think she would just scream out stop Siegfried if watching. Yeah, just from watching Kiana. パパと一緒に戦ってたの？もっとパパのこと話してよ。 I have a feeling that maybe he might have been lurking in the shadows or something. 彼は大バカだよ。指揮には従わないし。 But 一人で maybe 東海中の山に切り込んで just some crackpot theory. Ow. He's an idiot too. He can't even remember the activation code of his battleship. 彼にもいいとこ There are good things about him though. But I'll tell you when the mission's over. 今はおしゃべりしている場合じゃない。 This isn't the best time for chit chat. 約束ね。 I need to go to the toilet real quick. So you guys will just have to wait for a bit. みんなの雷鳴が来る。まだ入り方がわからない。 Chapter. 今回の任務は難しい。 I can wait for a bit. ME 社の周辺でだいぶ時間を無駄にしてしまいましたね。このままではダメ。このまま帰ってたまるか。キアナちゃん、熱くなりすぎると何事もうまくいかないよ。そうです。落ち着いてください。あ、ブローニャちゃん。ブローニャちゃんなの？ ME 社の警備は非常に厳重です。よかった。 And Bronya's just back for some reason. 待って、信じられないわ。以前この子が操られていたから True, レイがさらわれたのよ。姫子少佐。姫子、話し方
ずビルの C7 ゲートに急いでくだ。迷った。 There we go. Now we can go to the toilet. Alright, I'm back. Watching you fight reminded me of my own Castellana blood. Alright. でもテレサってアポカリプス家の当主でしょ？え？姫子少佐から聞いてない？当然の秘密だけど。私は人造人間で、一部の遺伝子がカスラナ家のとあるご先祖様から来てるんだ。ってことは、テレサは私のおばあちゃんみたいなもんね。World number one cutie. Shots fired. Bronya のことが心配なの？罠だとしても心配組よ。私がいるからね。罠だと今日のテレサ、随分エキサイトしてるね。自分で任務を遂行するのがかなり久しぶり。そういえば、テレサもバルキリーだったんだね。そうよ。現役時代の彼女は注
He's pretty much an S-rank Valkyrie in terms of strength. Enough with the gossip. 今日は私がすごいってことをキアナが知ってくれる。急ぎましょう。その程度。手加減はしないわ。私はいらない。隙だらけ。やっ。しまっておきましょう。いつか使えるはずよ。すごいロボットね。天命もこんな武器が開発できたらバルキリーが先頭に立つ必要がなくなるんじゃないかしら。残念ながら不可能よ。天命も無人操縦の崩壊エネルギー兵器を開発しようとしたことはあるけど全て失敗に終わった。まず無人兵器の崩壊エネルギー利用率はわずか 20%。 天命の長い研究の中で崩壊エネルギーの容器コンバーターとしてバルキリンの体が最適だということが分かったのよ。崩壊エネルギー Big reason as to why anti-entropy uses Honkai mechs instead is very much because of the scientists at anti-entropy and their sovereign. しかしその代償として媒体にされた人の体は崩壊エネルギーの侵食を受け続けることになる。そんなこと知らなかったよ。まさかネゲントロピーの崩壊エネルギー利用率はずっと天命より低くて大量の資源を投入しても利用率は 20% しかない。でもネゲントロピーを創設した年寄りが天命より人情味のある人だったからかもね。 Funny how she calls Otto inhuman. みんなの雷鳴が来る。 Because Otto isn't a very nice guy. パスワード XCVF 権限認証。開いた。やった。 Pretty sure that was Himiko and not Kiana. ビルに入ってからはもっと注意しない。 Oh well. ブローニャはあなたたちにビルの地図を送ります。メイ姉様は3階の実験室の中です。ブローニャはその実験室のドアを開けますので。そんなことさせない。安心して全力で実験室に向かうよ。メイ先輩助けに来たよ。目標はこの先にいるの。パスワード GHDDD 権限認証。実験室への通路が開いたわね。待って、気のせい。入ってきた通路が閉じられた。キアナはいつもバカだって聞いてるけど肝心な時は賢いじゃない。この声はブローニャちゃんを操ってる人。なるほどね。あなたがカカリアさん。その通り、私がカカリアよ。そちらは Cool, テレサアポカリプス、おやおや、まさかの大物がお出ましなのね。優秀な戦士だったと聞いていたけれど軽率にもこんな罠にはまるとは。陰険な狐だと聞いていた。確かにそのようね。 Yeah. しかしここまで豪華な餌を用意されては罠にかかったのは確かにいい気はしないけどことは簡単になったわ。実験室に入りメイを救えばあとはまだそんな大口を叩けるのね。大口かどうかはすぐにわかるわ。じゃあ実験室でおもてなしするわ。来る途中で命を落としてがっかり。過去の物語はI remember this being a STSA mildly difficult before. Oh well. If you want difficulty in this game,
We'll have to just play Abyss. この世界で最も強い力よ。 Let's see. No. Straight up. Black screen and just end. みんなの雷鳴が来る。 Damn. その程度。 The robot's back there. 逃がさない。愛と信念はこの Dark May. No. There's no chance for First of Origin May. 兵は機能なり。先人一心。いらない。メイ先輩を返してもらうわ。お前たちは律者の価値を全く分かっていない。奴らの自然を操る力の源さえ解明すれば、人類の科学技術も飛躍的に進歩することになる。ブローニャ、奴らを仕留めなさい。ブローニャちゃん、操られるな。目を覚まして。幼い頃に両親を亡くしたブローニャにと Bronya's っては、 butt crack. アカリアはお母様そのものです。 Why, Hoyoverse? Why? ブローニャは優しくしてくれたメイ姉様を傷つけたくない。 He's at most ブロ 60. ーニャはもう戦わない。キアナ、今のうちにメイ姉様を連れて脱出してください。ブローニャはすでに自分のバイオチップを破壊しましたから。ふざけないで。バイオチップはあなたの脳内に直接埋め込んであるのよ。そんなことをしたらまさか死ぬつもり？ブローニャは自分の命よりもメイ姉様の方が大切です。メイ姉様を傷つける Typical 命令 Bronya には fashion. もう従いません。さようなら、メイ姉様。キアナ、メイ姉様を頼みます。I love betrayal. みんなの雷鳴が来る。メイ先輩、ここはどこ？よかった。やっと目が覚めたのね。なんでブローニャちゃんがそこに倒れてるの？ブローニャちゃんはメイ先輩を守るために深手を、どうしてこんなことに。シクショー！どんな先進科学でも人の心を勝手に操ることはできないみたいね。ブローニャの脳はダメージを受けているけど、まだ絶望するには早いわ。セイフレイヤ学園に連れ帰って。そう簡単に出られると思ってるの？まあいいわ。どうせ第四律者がまだいるから実験を早めることにしよう。Damn, that's heartless of you, Kokulian. ちょっとウェディに何するつもりなのよ。すぐに片付ける。嫌い。 Didn't realize how heartless they made Kokoli in the earlier chapters. ブローニャお姉ちゃんとお話しさせてください。ウェンディ、なんで通信にアクセスできるか分かったの？残念だけど、ブローニャは怪我していて通信ができないの。何か話して。ニュージーランドでブローニャお姉ちゃんが私を攻撃してきたのは操られてたからです。私はもうその真相を知ったと伝えてください。私恨みませんから。あっけないわね。 I'm getting a bit emotional because I did not get emotional when I played this the first time in these chapters. But now that I have more context and lived through the story with these characters for 2 years, so just I'm an emotional sob for them. テレサ先生、お久しぶりです。そうだね。あなたをちょっと確認したいことがあるんですが、
デザイアジムの埋め込み実験に参加するよう推薦し、やはりそうなんだ。謝っても仕方がないことは分かっている。より多くの人を守るために一部の人の犠牲が。先生はずっとそうですね。表面上は何事もないかのように装って、でも心は強くて。すぐに片付ける。私はいらないわ。気をつけましょう。隙だらけで。キアナさん、ウェンディ。私に残された時間はありません。最後にお話ししておきたいことがあるんです。よく覚えておいてください。何日か前、デザイアジェム内部の崩壊エネルギーの力で歩く力が回復しました。その崩壊エネルギー。ウェンディ、ウェンディ。 And now, time for the last stage in this chapter. Page 6. Boss fight. Wotan Sturge. みんなの雷鳴が来る。はーい。さっきのプレゼントは喜んでもらえた？プレゼントってまさ正解。私の大いなる慈悲に感謝すべきじゃないかしら。遺言？あら、言わなかった？もう第四律者は殺したの。Damn, I forgot they just straight up killed her this early in the story. もう体内から崩壊エネルギー結晶は取り出したわ。取り出したって使えないでしょ。それは天命の技術力が足りないだけよ。私たちはとっくにデザイアジェムを機械に使う技術を開発したわ。でもこんなに楽に手に入ったなんて狂ってる。エネルギーのために罪のない人間を殺したなんて。あら、天命に復讐するのが彼女の願いだったのよ。代わりに実現して。Clearly just like evil for the sake of being evil. 最後は最愛のブローニャちゃんともお話しさせてあげて。まあ残念ながらその言葉ももう届かないようだけど。デタラメイ。キアナちゃん、気をつけて。こんな大きなロボットが動かせるなんて信じられないわ。じゃあね、私の新しい作品にせいぜい遊んでもらって。MSR7 Wotan. この子の名前は MSR7 Wota. It's time for May to one-shot this. Obliterated. 苦戦の末、ネゲントロピーの重装戦術機構デウスを撃破したキアナたちは ME 社本部からの脱出に成功した。メイを取り戻すことはできたが、ウェンディは帰らぬ人となり、ブローニャも昏睡状態に陥っている。聖フレイヤ学園の技術をもってしても彼女を助けることはできなかった。ブローニャを救いたいテレサは聖フレイヤ学園の中央教会へ向かうことにした。その地下には天命組織最高のバイオ技術が眠っている。それは学園長ですら知らない機密事項であった。Well, that's chapter 4. Man, you can do 2 chapters in the time it would take to just play through 1/10 of a chapter later. Because chapters back then were actually very short. I mean, they've shortened the chapters a lot because of reworking the chapters and making it easier for people to get into the story. Now you can get to the chapters when it actually starts getting good and just starts intertwining the characters more into the story.
in chapter 5 and 6. A lot faster than it used to before. But I still think it's kind of gated behind your account level. I'm max level, so I don't remember which level these chapters unlock at, but no, they might still be locked behind level to encourage you to play through the other events available, like the co-op raid or the chronicles that I've yet to finish actually. But we'll get to it. At least Everlasting Memory. These chronicles are just things that happen before the start of the story or in between the start of the story. At least for these four, this is just because why not? This isn't really canon or anything, just think of it as a bubble universe story. The Forgotten should be Fuhua's backstory, a lot of it at least. And Dreams of Gemina is a character introduction for Rosalia and Lilia. I have played through all the open worlds, and basically 100% of them as much as possible. I decided to just play Sakura Samsara for the weeklies, because it's the fastest and easiest to complete. Even though the others are a bit more fun. Not Chicks HQ. It's not fun. Well, I'm just gonna do a few last minute polls on this banner while streaming, and then let's end it there. Let's hope I get something. I've done, this is my 12th poll. I've gotten the weapon dupe, and that's about it. I want the Stigma set to just fully complete the Hersher trio. But I'm just gonna have to do some swipey to be able to do that. And nothing. Let's see, I have... Okay, seems like I'll need to do some swiping for the elf as well. Well, this has been it for today's stream. If you enjoyed it, drop a like, and I would appreciate it if you could comment on something I could improve on. And see everyone